Kuidas ma seda palli näen? Meil on eesti keeles selline väljend nagu pilku heitma. Aga mis sa arvad, kas on ka nii, et kui ma vaatan seda palli, siis ma heidan oma silmast välja mingi pilgu ja siis niimoodi ma näengi? Või kas ma see on niimoodi, et ma heidan oma silmast välja pilgu ja siis see põrkab vastu palli tagasi mulle silma ja siis ma olen nagu Wuzha! Siis on pall. Mis sina arvad? No tegelikult kumbki seletus ei ole õige. Aga miks? Kohe vaatame miks. Paneme tulek kustu. Nii, kas ma näen palli? Mitte muffiga ei näe. Ehk siis, mida on vaja selleks, et midagi näha? No ja, mul oli lampi vaja. Aga kui ma oleksin näiteks õues? Siin aitab meil päike näha. Ühesõnaga, nägemiseks on vaja valgust. Aga kuidas see nägemine täpselt üldse aset leiab? Uurime seda lähemalt. Kõigepealt, et me üldse miskit näeksime, siis on meil vaja valgusallikat. Selleks valgusallikaks saab olla näiteks päike või lamp või lõke, ehk siis ükskõik mis objekt, mis kiirgab valgust. Meie näite puhul on selleks objektiks lamp ning selle lambi valguskiired kiirgavad igale poole. Aga lihtsuse huvides võtame meie oma näiteks ainult ühe valguskiire ja vaatame, kuidas ta selle palli peal käitub. See valguskiir liigub sirgjooneliselt valgusallikast vastu meie palli ja siit palli pinnalt ta peegeldub. Nii öelda põrkab ja liigub jälle sirgjooneliselt ja jõuab minu silma. Ja kui täpne olla, siis läheb läbi minu silma läätse ja siis tekib silma sees võrkkestale kujutis. Ja seal saab juba ajusignaali, et oho, ümmargune pall. Ja niimoodi samal põhimõttel näeme me kõike siin maailmas. Mitte ainult seda palli, vaid ka autosid ja maju, metsa, merd, teisi inimesi ja ükskõik mida ühesõnaga. Muidugi on see üks äärmiselt lihtsustatud selgitus. Sest tavaelus, kui me midagi näeme, siis on mängus palju enam tegureid. Eks võib-olla on toas mitu lampi, võib-olla imitseb ka aknast päikse valgust. Ja valgus ei peegeldu pallilt ainult minu silma, vaid ka igale poole mujale. Ja seda valgust peegeldub ka teistelt pindadelt, jõuab ka sealt minu silma. Osa valgusest ka neeldub. Ja nii edasi ja nii edasi. Ja meie järgmistes füüsikavideodes tulebki neist valgusega seotud teemadest rohkem juttu. Aga kuidas niimoodi tõhusalt õppida? Kõigepealt oleks kasulik teha endale üks skeem. Et füüsika on selles mõttes väga vahva aine, et siin saab palju joonistada. Aga füüsika on ühtlasi ka teadus. Ja see tähendab, et on kombeks joonistada nii, et me jätame jooniselt välja kõik selle, mis ei ole oluline. Kui ma teen joonist selle kohta, kuidas valguslambist põrkab vastu palli ja seab minu silma, siis ma ei joonista sinna seda koera, kes mu jalgades ootab, et ma selle palli talle viskaksin. Oi, flash! Flashi! Valgusallikat on kombeks meil märkida sellise kastina. Et joonistame siia kasti. Ja siit seest hakkab me minema üks sirge valguskiir. Ta on sirge sellepärast, et valgus levib sirgjooneliselt. Nii et levib. Ja saab kokku palliga. Ja pall on meil siis füüsikaline objekt. Füüsikaline objekt võib olla näiteks kuusepuu või maja või inimene või mis iganes. Aga kuna praegu ta on meil pall, saame seda märkida ilusa ringina, kust meie valguskiir peegeldub. Ja kui ta peegeldub, läheb ta edasi, kuni jõuab sirgjooneliselt, läheb edasi, kuni jõuab lõpuks vaatleja, ehk siis meieni. Ja kuna vaatleja keha ei puutu asjasse, joonistame ainult meie silma. Isegi silma saab joonistada kui ainult läätse ja selle läätse taga olevat pinda, kuhu lõpuks tekib meil kujutis. Loodetavasti aitab see selgitav skeem meil paremini aru saada, kuidas maailm meie ümber toimib. Selle jaoks me ju füüsikat õpimegi. Aga, et veel paremini mõista ja osata ka selle video abil õpitud rakendada, on meie headel sõpradel praktilised ülesanded, kus sa saad ise järgi proovida, kuidas valgus tekitab kujutise. Nii et järgmiseks sammuks võisiki panna ise käed külge. Järgmine video on varjude tekkimise teemal. Seniks aga aitäh vaatamast ja ole mõnus! Aga kindlasti anna kommentaarides teada,
kuidas see video sulle meeldis, mis küsimusi ta sul tekitas ja muidugi telli videoõpsi kanalit ning jälgi videoõpsi tegemisi ka Facebookis ja Instagramis.